Hola amigos, bienvenidos a mi canal, yo soy Valeria. Por si no me conoces, suscríbete y déjame tus likes. Bueno, pues el día de hoy vamos a hacer una mini fogata, vamos a partir pastel, vamos a comer banderillas y vamos a comer flan. Pero voy a empezar por hacer las brochetas de bombones. Por acá tengo los bombones, pero no encontré palitos de esos que son delgaditos, así que lo que voy a estar haciendo es pegarlos. Así que acompáñame en el resto del video. Bueno, pues vamos a estar pegando este y voy a ayudar a mi sobrino Messi, ¿sí? Así es su nombre, Messi. A ver, junta tu palito. Su palito. Las cosas. Ahora voy a estar ayudando a mi hermanita Valentina a pegar sus palitos. Sosténla firmemente. Ahora vamos a estar ayudando a mi sobrino Romeo. Agárralo, Romeo. Agárralo, Romeo. ¿Lo ayudo? Sí, va a querer. Ahora va mi prima. Sí que te da risa, de verdad. Ya. Me aburre. Bueno, ahora le toca a Negrito, alias Alex, alias Negrito. Pues ahora están metiendo sus bombones en sus brochetas. Bueno amigos, pues aquí ya estamos en la parte trasera de la casa de mis abuelos. Pues por allá están los leños, por allá hay más leños. Y pues la verdad es que como ya no hay muchos animalitos aquí, pues ya está algo olvidado. Por acá tenemos toda la leña y vámonos a hacer la fogatita. Aquí estamos haciendo la fogata, nos está costando porque pues la verdad nunca habíamos hecho todo eso de carrerear y todo eso. Y por acá está haciéndola. Y aquí mi mamá nos está ayudando a hacer las banderillas. Miren qué bonitas están quedando. Y saben deliciosas. Y un pedazo de pera. Aquí está mi mami. Aquí está Messi. Hicimos las banderillas, ya hicimos el aderezo, el flan lo hicimos desde hace rato, se me olvidó grabar el procedimiento. Igual hicimos un pastel de chocolate. Y pues ya hicimos las brochetas de bombones, porque eso ya lo vieron. Y ahora solo estamos esperando esto y hacer las palomitas y listos para la fogata. Amigos, ¿cómo están? Pues ya estamos aquí en la parte de la fogata y pues ahora vamos a pasar a quemar nuestros bombones.